Гьанже лъугьарго, гъоркього цеве цин цӀезе чӀун, салам кьун, алхӀам цӀалун, таваккал цӀалун, дугӀа бицин абула гьалъул. Гьадин цинги цеве ватулев МухӀаммад Ясур, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги салам кьун, зиярат гьабулин. Гьанчи гъов цеве тӀамун гӀадин, гьаб манаялда, гьеб мехалъ гьес гьабун тӀад. Гъов цеве тӀамун. Цо нухалъ Кулайз МухӀаммадица бицун гьарин жо. МухӀаммад ГӀарифи, Расул живги ун вукӀанила гьанире зияраталъе. Гьеб МухӀаммад ГӀарифица абунила, Расул цин гьасухъе ине кколин, МухӀаммад Ясубисухъе. Гьасие зияратги гьабун, гьавго цеве тӀамун, ине кколин сабугьунцухъе. Ва сабугьун витӀ-витӀухъе тӀаде ине цо адаб гьечӀеб букӀунин, кӀудияв чи вугин цӀалго, сабугьун, цӀалго кӀудияв чи вугин. Цо МухӀаммад Ясубица цеве тӀамун гӀадин, гъос рачарал сураталда гьедин итин рикъаб бугин гъосул тӀалина. Гьесие гьедин гьабилин. Цеве МухӀаммад Ясубица зияратги гьабун, гъос цеве тӀамун, гьеб итин сабугьун цӀалго. Васил хъутӀа гъоркьун цун тӀадкъулесин МухӀаммад ГӀариф, гъосие зиярат гьабилин. Гьеб ва нахъехун цинги цо бецен бугеб жо буго, ХӀасан афандиясул, Расул рухӀанияб бачӀунеб гьеб бакӀалдин абураб бакӀ гьаниб. Гьеб гьеб рагӀиялда бан сенлъи чагӀаз гьенибги зиярат гьабула. Гьедин цинги турал мехалъ тӀадруссун гьаб дайнлъин цинги гъоркь-гъоркь. Гьеб гьениб цинги нахъеги алхӀам цӀалун, Къуръан цӀалун, гурхӀел тӀун, гьеб тӀаде рахъина. Гьанчи тӀаде рахъараб гьанир чӀезаб рухадана, дир гьанир цо инсу вац вуго, инсу вацал вуго, дида лъолев кӀоржив вукӀарав мугӀалим вуго, ва децин цо дамакъаниги гьанир щун вуго, салам кьун, гьитӀин зиярат гьабун гурин дун щивиларо. Цин цадахъ гьабилцица хадусин дугъор чӀун цабиларо, дун цо бокьа ин бегьи, бокьанин чӀун букӀана. Таха.